Okay guys, I'm switching them to this pasture on this side. It's been a week since I switched them, so this side has more grass now, so switch them. This side has a lot of grass and I put them over there. I mean, you know, it's still green, but it got down a little bit, so switch them back to this side. Hnub ib kuv muab lawv tso sab pem no na, kuv muab lawv tso sab pem no ces lawv muab noj cov nyom ib nyuag luv zog lawm ces kuv muab lawv tso rov qab rau sab nram no. Tau ib vij no ces cov nyom nram no ntev zog ces muab lawv rov qab tso rau sab nram no na. Tso lawv los noj sab nram no kom cov nyom, muab sib hloov li no kom cov nyom thiaj li ntev tau. Yog tsis hloov pheej muab lawv tso rau ib sab nkaus nkaus xwb ces cov nyom tuag tas, lawv tsis muaj zaub noj ces muab lawv hloov los rau sab nram no, nram no thiaj muaj zaub me ntsis. Ces ib lub vij twg muab nws hloov mus rau ib sab, ib lub vij twg muab nws hloov rau ib sab ces kom lawv thiaj muaj zaub tas li. Hey lady, get away. Ib lub vij twg ib lub vij twg ces sib hloov li no ces kom lawv cov nyom no thiaj ntsuab tas li ces lawv thiaj tau nyom noj tas li na. Okay, thanks for watching guys. Ua tsaug na, ua tsaug nej pab saib na. Thaij me me ais no rau nej saib xwb.